tias neeg laus yuav yug dua tshiab tau li cas? Yuav nkag rau hauv niam lub plab zaum ob thiab rov yug dua tau li cas? Yexus teb tias, Kuv hais tseeb rau koj tias, yog leej twg tsis yug ntawm dej thiab ntawm Vaj Ntsujplig, tus ntawd yuav nkag tsis tau rau hauv Vajtswv lub teb chaws kiag li. Yam uas yug ntawm nqaij tawv yeej yog nqaij tawv, yam uas yug ntawm Vaj Ntsujplig kuj yog ntsuj plig. Tsis txhob phim fwj los txhob nyuaj siab rau qhov uas kuv hais rau koj tias nej yuav tsum yug dua tshiab. Cua yuav ntsawj mus qhov twg, kuj ntsawj mus qhov ntawd. Koj hnov cua lub suab tiam sis tsis paub tias cua tuaj qhov twg tuaj thiab mus rau qhov twg. Tus uas yug ntawm Vaj Ntsujplig kuj zoo ib yam nkaus li ntawd. Nikaudemaus hais rau Yexus tias, Tej no yuav ua mus tau li cas? Yexus teb nws tias, Koj twb yog ib tug xib hwb hauv cov Yixalayees, koj tseem tsis nkag siab tej no los? Kuv hais tseeb rau koj tias, peb hais txog yam uas peb paub thiab ua tim khawv rau yam uas peb pom, los nej tsis lees yuav peb tej lus tim khawv. Yog kuv hais txog tej uas yog ntiaj teb li rau nej, nej twb tsis lees ntseeg. Mas yog kuv hais txog tej uas yog qaum ntuj li, nej yuav ua li cas ntseeg tau? Tsis muaj leej twg txeev nce mus saum qaum ntuj, yog tus uas nqis saum qaum ntuj los xwb uas yog Neeg Leej Tub. Cia peb thov Vajtswv thiab ua Vajtswv tsaug. Vajtswv peb tus Tswv, peb zoo siab ua koj tsaug uas koj pub hnub Sunday no rau cov ntseeg koj nyob thoob plaws lub qab ntuj tuaj pe hawm koj. Tshwj xeeb yog peb True Life Church los hnub no peb kuj tuaj pe hawm koj ib yam nkaus thiab tus Tswv. Yog li ntawd nyuag yaus tus kheej yuav muab koj txoj lus xyaum qhia. Thov Vaj Ntsujplig koj pub tswv yim rau nyuag yaus, koj nrog nyuag yaus, koj siv nyuag yaus lub qhov ncauj, kom tej lus uas hais tawm ntawm nyuag yaus yuav yog los ntawm koj tus dej siab xwb. Dhau li ntawd xwb koj muab txoj lus uas hnub no txhua tus tau hnov txoj lus ntawm no cog rau peb sawv daws lub siab lub ntsws, kom pab rau peb txoj kev ua neej rau sab nqaij tawv thiab sab ntsuj plig huv tib si. Peb thiaj li taij thov los ntawm peb tus Vajtswv Yexus lub npe zoo kawg nkaus thov. Amees. Ib qho peb los kawm Vajtswv txoj lus, peb twb nyeem Vajtswv txoj lus lawm thiab peb twb to taub Vajtswv txoj lus lawm. Cia kuv hais li no, hnub no txoj lus ntawm no kuv yuav muab tis lub npe hais tias yuav mus nyob saum ntuj ceeb tsheej yuav tsum xub nkag los rau hauv Vajtswv lub teb chaws los yog teb chaws ceeb tsheej ua ntej. Peb yuav mus nyob saum ntuj ceeb tsheej, peb yuav tsum tau xub nkag los rau hauv teb chaws ceeb tsheej los yog Vajtswv lub teb chaws ua ntej. Lo lus peb lo lus ntawm no tej zaum peb cov uas ntseeg Vajtswv ntev ntev thiab peb yeej muaj txoj kev ntseeg Vajtswv ruaj khov lawm ces yooj yim rau nej to taub. Tab sis cia kuv muab hais li no rau peb cov uas zoo ib yam li kuv es peb tseem confuse. Ntau zaus peb xav hais tias ntuj ceeb tsheej, teb chaws ceeb tsheej lossis Vajtswv lub teb chaws yog ib lub xwb, tab sis qhov tseeb tiag muaj ob lub ntsiab nyob rau hauv. Yog peb xav mus saum ntuj ceeb tsheej, ntuj ceeb tsheej yog lub saum peb leej txiv nyob, lub uas tam sim no peb tus Tswv Yexus mus nyob ntawm peb tus Vaj Leej Txiv sab pes xis. Tab sis lub teb chaws ceeb tsheej los yog lub uas peb hu ua Vajtswv lub teb chaws, yog lub uas thaum tus Tswv Yexus los saum ntuj los es nws coj ib feem saum ntuj los rau peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb ntawm no. Ces lub ntawd Tswv Yexus tis npe hais tias teb chaws ceeb tsheej los yog Vajtswv lub teb chaws. Cov kwv tij, kuv nco txog lub sij hawm xyoo 1980 mus txog rau 1983, kuv tseem nyob teb chaws Nplog, lub zos Naj Maib, kheem Xeev Khuam. Lub sij hawm no muaj cov lub team los tim Thaib teb los, lawv los kub xaj, lawv los txog peb tej zej zog, lawv hais rau peb cov tub hluas hais tias, Nej puas xav mus Thaib teb thiab nej puas xav mus rau teb chaws Amelikas? Yog nej xav mus, nej txhob ua phem rau peb thiab nej mloog peb lus. Thaum peb rov qab mus Thaib teb, peb yuav coj nej mus kom txog Thaib teb thiab nej yuav muaj feem mus kom txog teb chaws Amelikas. Lub sij hawm no lawv nqa cov postcard uas yog lub nroog New York, lub nroog San Francisco nrog rau ob peb daim duab uas thaij tim teb chaws Amelikas no los rau peb cov tub ntxhais hluas saib. Thaum peb saib lawv cov duab tag, cov duab ntawd xam maj hloov tau peb lub siab lub ntsws txoj kev xav. Peb cia li pom lub teb chaws Amelikas mas zoo tiag tiag, zoo tshaj plaws li. Peb lub siab lub ntsws cia li tsis npuab peb lub cev li lawm, peb cia li xav mus kom txog teb chaws Amelikas, peb cia li ua txhua yam li qhov lawv hais, peb cia li mus ua lawv qhev es kom peb tau tuaj rau Thaib teb. Peb ntseeg thiab cia siab tias tus los tim Thaib teb los mas yuav coj peb kev mus txog tim Thaib teb, yog li ntawd peb thiaj ua lawv qhev. Txog thaum kawg, peb ib nrab ntawm cov tub ntxhais hluas xav xav tuaj ntawd kuj tau tuaj txog Thaib teb, thiab ib feem ntawm cov tuaj txog Thaib teb kuj tuaj txog teb chaws Amelikas, ib tug ntawd kuj yog kuv. Cov kwv tij, hnub no peb los ntseeg Vajtswv lawm. Peb niaj hnub tuaj pe hawm Vajtswv, tsis hais hnub Sunday, hnub Thursday, los yog koj mus koom koj pab small group, koj kawm Vajtswv txoj lus niaj hnub mus tshaj tawm, niaj hnub ua Vajtswv